Kukephi lokhu kwasisano sakhe? Na. Kuka ngana nga. Ey na kwagwa kwegwaza kabi inkomo lokho. Okungenayo. Khathele kuzwela manje. Ayithande usuke ngapho umke. Khathele ngempela ngempela ngempela. Shaya isono sakhe. Hlanganisa namabonda. Ukunika ubani? Shaye. Yazi ukukhathela uyakubona kucasa ukulalela iduni lona elikushayakho. Ubaba wakho usuke wamhlaba. Hayi wasabalaza. Kukhubekile phela kuyasho ukuthi umfana wami ukuthi ngimncane ngikhathele ukuhlukunyezwa uwe manje. Ikucasuke ngempela uyakubona. Icisho kubhoboza isisu. Wakhathala nakho lokho kumnyama uzojuma ngempela. Nako ukugwebayo lokho kuqhunta. Hawu sekungenile. Buka. Hawu lenkomo lenqunqule lengaphansi. Ali right alishaye inkomo. Kweba. Nakhuya, nakhuya, nakhuya. Buka lokho mntamgwebana. Asisilima mfowethu hey. Ushuni lo.